Hallelujah. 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 Pathian nih daihnak in pe hna seh. Thiang Thlarau ṭhawnnak nan sinah phan seh. Nan innchungkhar ah dawtnak revival tlung cio ko seh. Amen. Nan nun chung vialte nan i lawmhnak Pathian bia duh zungzalnak thluachuah nan dihlak sinah phan ko seh. Amen. Atu tenah nan sinah nan cungah ka lawm. Thawngṭha kan pastor Pa Sa Cung nih thawngṭha chim hi a ka thiah tawn. A ka thiah paoh ah khan midang nih an rak thiah khat lengmang. Kaa manh ka ti ah khan midang a rak thiah lengmang. I kaa manh le aa manh aa tong bal lo. Covid a rak ṭhatnak te hi a um ve. Zei muichia zong hi an ṭhatnak um. Covid zong hi a ṭhatnak um ve. Cucu atu tan ah hin thawngṭha bia chim sapa nih si kho lai maw ka ti. Si kho lai ee, ka duh tuk ee. Caan hmanh voidang ah kan thinlung te lawng in nan sinah thawngṭha chim tawn i online tel in thawngṭha van chim kha sunglawi tuk mi si ka ti i hika hin ka rianṭuan hawi sa cung le a nau le rianṭuantu vialte cungah siseh Khrihfabu upa vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei. Thawngṭha chim a ka thiah i nazi pakhat hmanh a rauh hlan ah chat pahnih nih a phone an ka chawnh i noh ciah timi Kawl holh kan i hlan ahcun a noh ciah vialte lak ah nan mah nan noh ciah bik ka ti. Cucu atu tiang an noh ciah. I tuten ah thawngṭha chim ding Pathian sinah thla ka cam. Pathian nih in thawngṭha chimmi ding a kan pek lawng an chim ding hi a rai. Hakha Kalun ah Believer ah thawngṭha kan rak chim i zarh hnih chung. Zeidah Bawipa thawngṭha ka chim lai tiah ka hal i kaa timhtuahmi pakhat hmanh Bawipa Pathian a ka pe lo i Abraham Pathian timi kha na chim lai ti zarh hnih chung ka rak chim. Mah ka chimmi kha atu ah ka chim ṭhan lai ka ti ah khan a chim awk khi ka thiam sasai lo. Atu tenah Pa Pathian sinah tla ka cam i Pa Pathian i chim ding a ka pekmi cu dinnak kong a si. Dinnak thawngṭha na chim lai ti kha si. Cucu dinnak thawngṭha chim ding kha ka nunnak ah Bawipa dah ka pek i zeitindah ka chim lai ti zong ka thiam lo na Bawipa dah ka pek ni a si caah tuzing ah Pathian bia kan i ruah hna lai. Amos a ngan panga a hme 21 in 24 tiang. Amos a ngan panga a hme 21 in 24 tiang ka rel lai. Nan puai hna cu ka huat hna i zei ah ka rel hna lo. Nan sunhsakmi nan pumhnak hna cu ka duh hna lo. Nannih nih nan raithawinak hna le nan thawhlawm hna kha nan ka pek tikah ka cohlang hna lai lo. Raithawinak ca i nan hmanmi saṭil hna zong kha ka cohlang duh hna lai lo. Nan hla aw kha ka theiter ti sawh hna hlah u. Nan tonglawi hna aw kha ka celh ti lo. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luangter camcin u. Ti hi Pathian a ka pekmi si. Profet Amos kha tuu a congh lio ah saṭil a congh lio ah saṭil cong a si i saṭil khal a si i saṭil a congh lio ah saṭil a ven lio ah Bawipa Pathian nih dinnak thawngṭha chim dingin a auh. Amos kha a ding tuk caah a si lo. Amos kha sawi awk um loin a um caah a si lo. Dinnak thawngṭha chimtu dingah Bawipa a auhmi kha si. Amos Pathian salpa Amos hi zeitik lio ah dah a auh? Rawl a ulh lio ah a si lem lo. Khuaruahhar simi cu rawl a ulh i ni 40 a dih bak ah khin a auh a si lem lo. Saṭil a congh lio te auh. Pathian kan Pathian cu Amos Pathian salpa nih a kawl caah Bawipa Pathian a chawnhmi si loin amah Pathian tu nih Amos kha a kawl. Pathian cu kawltu a si. Camping crusade kan tuahnak ah bia kan hal tawn hna. Pathian cu kan kawl lai maw tiah kan hal tawn. Kawl e. Kawl lawng le nan hmuh lai te si cu tiah an kan leh lengmang. Khuazei ah dah nan kawl lai? Kan ti hna. A cheu nih biakinn ah, a cheu nih tlang ah, a cheu nih Bethel ah. Khualring tlang i ṭihbual ah tlang ah fur August thla ah fur ah tlang ah kan kai. Minung 18 kan si. Ruah a han ka te si i ṭihbual khua cu zo zo khi si. Cangvat umnak. Tlang ah aw thla kan cam cuahmah i he kan au cuahmah lio ah khan pakhat nu nutung note kha a kut vawlei ah aa nam i anih kanmah nih saicang vat kan ti. Saicang vat nganpi kha a kut ah rak kai. Tiapi bak hi ti bak a kut ah rak kai kha anih thlacam lio ah a kut a kik kha a hmuh i a mit a van i au i a van zoh tikah cun saicang vat a si ti thei thla a cam lio a rak ciammam i amah lawng rak lo kan dihlak tein kan rak dih. Tlang ah khan Pathian va kawl khi a si lo. Pathian tlang in a kawl ahcun cangvat hmanh hmuh deuh khawh a si. Pathian cu tlang ah kawl ding si lo, biakinn ah kawl ding si lo, biakinn ah cun a kan kawl i a kan hmutu pa thangṭhat ding. Tlang ah cun Pathian kha a tlau caah kawl a si lo. Pa Pathian cu a Pathian fa kan si caah Pathian he hawikomh ding. Pathian cu kawltu si. Adam kha Pathian nawl a ngaih lo caah phundang kan chim si ahcun a tlau nain Genesis a ngan pathum a hme pakua sungah mah khan Pathian nih zeiti Adam khoi ah dah na um? Pathian hi duh a nung tuknak cu a tlaumi khi a kawl. A tlaumi kawl. Kannih zong kan member chungah hin zuding sa ei a tlau khun tiah kan ruahmi khi misual phun ah kan ruah ding si lo. Kan mit kan i chit paoh ah kan member chungah hin ahodah biakinn a pal bal lo, ahodah Bible a tawng bal lo, ahodah thla a cam bal lo, ahodah Pathian mithmai a kawl bal lo ti kha kan mit thlam ah a cuang i mah na kha kan thinlung dihlak in thla kan campiak hna cu Pathian thinlung si. Moses kha Horeb tlang i tuu a cong lio ah Pathian nih Moses tiah a auh. Chim duhmi cu Pathian cu kawltu. Pathian cu kawltu si. Cucaah Pathian cu zeitik hmanh ah kawl herh lo. Zei ruangah a tlau bal lo. Pathian cu tlau bal lo, kawl hau lo. Cucaah mah Pathian nih a kan kawl. A kan hmuh. Profet Amos cu saṭil a congh lio ah Bawipa Pathian nih khan a auh. Cu ruangah Roma kan pahra chungah a ka kawl lomi nih an ka hmuh. A ka kawl lomi an ka hmuh. Cucaah Pathian cu kawltu a si, hmutu a si. Kan Pathian thangṭhat um ko seh. Malaysia thawngṭha chim ka sawm lio ah Zotung nih an ka an ka sawm. Zotung ah zarhkhat thawngṭha ka chim i cun Zotung in Senthang ah kaa ṭhial. Senthang i an biakinn ka van phanh ka thil ka van i tim nih upa pawl he biak an van i ruah an ṭin bakin kaa kholh lai ka ti i tikholhnak khaan i ka luh ah khan ka lungzi kha ka liang ah kaa bah ko nain ka hmu lo. Ka liang ah kaa bahmi kha ka philh sual. Ka lungzi cu khaan ka va kawl ka hmu ti lo. Kholhnak khaan ka va kawl ka hmu ti lo. A donghnak ah Zotung Fellowship ka ihnak ka philh. Zotung pastor pa kha ka lungzi ka philh sual rue van ka kawl piak ka ti. Zotung pastor pa na van kawl le ka ihnak khaan vialte kha rua lo bia a hmu lo. Zei ruangah a hmuh lo, a um lo. A donghnak bik ah ka hmu lo ee ti ka lungre thei tuk i poi lo. Jesuh khan cu ṭha tein ka hlenh lai i taklawng ka kholh ko lai. Taklawng tein ka thlen ko lai ka ti. Ani ruah lo pi ah ka liang ka tongh sual i amah te tla. I lungzi cu ka liang ummi kha ka kawl i Zotung pastor pa tiang a lungre ka theih. Pathian cu kawl hlah. Na hmu lai lo. Amah nih an kawl an hmuh cang caah lawmhnak chim. Hallelujah. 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 BC 750 hrawng ah tiah cathiam Bible thiam pawl in kan chim. Mah lio ah cun Israel mi cu an rum tuk i biaknak lei zongah an fel tuk lio caan. Phundang in kan chim si ahcun vuleipi ah mirum minthang cu Israel miphun an si i biaknak lei zongah an fel ngaingai lio caan a si. Sihmanhsehlaw Pathian an cungah lawm lo. Taksa in an rum tuk. Biaknak lei zongah an fel tuk. Asinain Pathian a lawm lo. Keimah zong hi ka rin ṭhan hlan ah Pathian lei ah kaa zuam bak. Kan khuami nih cun atu ah va hal hna law mangkam cu a ngakchiat a no lio tein Pathian a duh an ti. Asinain ka pianthar hlan ah hin ka rak i zuam tuk nain ka piangthar lo. Voikhat cu prophet nu kan khua ra. Kan khuami nih thlacam an fial le prophet piuh thluahmah hna. A donghnak ah ka theih i keimah zong ka va fial ve lai i ka felnak, ka dingnak, thlacam ka felnak, thil ṭha ka tuahmi ka phuang seh ka ti. Ka va kal i minung kha ka ruah damnak in pahlei sarih riat hrawng an rak um. Cuka inn ah cun thlacam ding kha a hleh cia a hleh cia nan hngah lio kei kha ka va lut i zeitindah an ti ti cun sazapa kha hoi hlan bik ah cam seh. Kan khuami nih an hei up an hei upat ning cu sazapa ka hoi hlan bik ah cam seh. Pakhat nu thla a van cam dih bak khan keimah hleh caan a si lo nain keimah kha van ka cam. Ka lu a van ka tongh bak in prophet nu nih chimmi cu e e e chung thu leng nal chung thu leng nal. Na leng lei cu a nal ngai nain na chung lei cu a thu. Farasi, Farasi, thlanrang, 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 thlanrang a ka ti ciammam le. Ka ning a zah tuk ah hin khaka inn chungah khan saku kuam sel ka lut hna. Ka ṭhatnak, ka dinnak, ka felnak hi biatak tein zapi hmuh ah van cawng ia seh ti kha ka duh nain Pathian salnu nih thlanrang, thlanrang, thlanrang a ka ti ko. Cu bantukin Israel mi pawl hi biaknak lei ah an fel ngaingai, taksa lei zong an rum ngaingai nain an cungah Pathian aa lawm lo. Kha a tangah kan van hmuh a simi cu Israel mi nan rum tuk ko nain sifak zei nan rel hna lo. Ngakṭah zei nan rel hna lo. Nanmah kha nan i phorhlaw i nan i uah sifak le ngakṭah le santlai lo pawl kha an thil nan chuh hna. Biaknak lei ah kan fel kan i zuam nan timi hi a leng pi lawng si. A ti. A caan ah cun mu thawngṭha bia ti si ko nain thawngṭha bia hi mipi caah har ngaimi bia um cu ngaih a har ngai. Cucaah cun cuka Israel mi lakah khan thawngṭha chimtu dingah thlanglei Judah mi ram ah a ummi Judea ram ah a ummi Amos kha tu saṭil a cong lio ah Bawipa nih a auh i chaklei Israel ram ah va kal. Chaklei Israel ram ah a va kal i thawngṭha kan ti lai ma Pathian bia a va chim. Pathian bia va chimmi cu tu kan timi cu Bawipa nih a fialmi cu dinnak thawngṭha. Pathian cu a dingmi a si caah Pathian fale Israel mi dinnak kha philh hlah u law. Phundang kan chim si ahcun Pathian cu misual dawtu a si. Sual a huami a si. Kan khua camping kan rak tuah i Falam pa he Falam ka hawipa hi a cawnpiaknak phundang te si ve. Anih a cawnpiaknak cu hrin ṭhanmi nan si hnu khamh nan i fiang hnu ahcun vei thongkhat nan tluk zongah Pathian fa thotho nan si. Zu nan ding i zu nan rit zongah Pathian fa thotho nan si. Nan taksa a ri, nan hrin ṭhannak a ri lo ti kha cawnpiak hna. Keimah ka farfa i a vapa hi zu duh tukmi um. Cu pa cu a ṭhu ve le ah cawnpiak ka theihmi lakah a ṭha bikmi si. Midang tham cu ka pumang te hna cun kan cawnpiak le Pathian cu sual a hua a kan ti. Amah zong zeipi pa a si hlei theng lai lo a ti cu. Asinain atu kan pa cu nan taksa nih zu a din zongah nan thlarau a ri lo a kan ti. A pemh tuk ti. A pemh tuk keimah zong a ngaitu zong ka pemh tuk ve. Asinain ṭha te ruah tikah Israel mi hna cu biaknak le an fel nain Pathian aa lawm lo. Pathian cu misual a kan dawt tuk i a fapa neihchun te a kan pek caah cu nunnak le thisen tiangin dawtu Jesuh nih cun sual a kan siang lo. Sual a kan siang lo. Hallelujah. Hallelujah. Sual a kan siang lo. Kan ko ah hawipa ka ngei. An nu nih hin a ham tuk. Ka sinah tilak kan kal tilak a simi cu saza kan nu he cycle i cit cu ka lu tin te ka lei zongah na lu zei na lei hau thlan a zoh. Ka lu zong ka lei ngam lo, a cawl zong ka cawl ngam lo, ka mit zong ka ṭhep le ṭha tein ka au ngam lo, amah nawl lo cu mit au zong a har ti. An nu nih a duh tuknak ah an pa kha a lu din te lei zong a siang lo. Kan Pathian hi a nun pek in a kan khamh caah sual a kan siang lo. Hallelujah. Sual a kan siang lo tu Pathian a si. Cucaah Israel mi hna kha Pathian lung an ton lo caah hitihin Prophet Amos nih maw Israel mi hna nannih cu Pathian lei ah nan i zuam ngai ko nain dinnak zei ah nan rel lo. Nan rum ngai ko nain mirum le mirum lawng nan i daw. Pathian keimah nan ka duh lo. Sifak zei ah nan rel lo caah nan cungah kaa lawm lo. Pathian nan cungah aa lawm lo e tiah Amos au. Cu ruangah nan sinah khan Bawipa nih chiatsernak a tlungter lai i mangṭam a tlunter lai. Inn ṭhaṭha nan sakmi kha ka hrawh dih lai. Nan siangpahrang zero bom zong kha an chungkhar dirang ka hrawh dih hna lai. Pathian cu mi cawitu lawng si lo, a lung a tong lomi cu mi hrawktu si. Mi hrawktu. Atu kan chim cha khan zei ruangah tiah cun Jeroboam siangpahrang sifak le mirum na thleidang tuk hna. Bawi le chia na thleidang tuk hna. Dinnak zei ah hmanh na rel lo i phaisa lawnglawng na ruah. Curuang Pathian aa lawm lo. Kawlram chungah hin ruat u law Tain le Pine pahleili hrawng ah hin Khrihfa umchun cu Laimi kan si. Zakhain ram eh sorry Kazin ram hrawng zong Khrihfa an zor thluahmah tiah an chim. Kachin ram zong Khrihfa an zor thluahmah tiah an chim. Kawlram chungah Khrihfa um chun Laimi chaklei Laitlang hna bang cu zakhat ah 99 Khrihfa kan si. Sihmanhsehlaw mah lawng kha a za lo. Israel mi hna cungah Bawipa bia a kal a ra bantukin Laimi hna nanmah zong Israel mi cungah ka lung aa lawm lo bantukin nan cungah ka lung aa lawm lo. Zeiruangah sifak le mirum nan thleidang? Sifak le mirum nan thleidang. Zeiti nih bawi le chia nan thleidang? Atu ah hin mu ṭha tein COVID bawipa thawng a thiang te lai i pumhnak ṭha tein Pathian thangṭhatnak kan nei te lai i numhei Pathian chiti thuhmi a rak lut ahcun a hong lut ti hmanh ka zapi nih kan thei lai lo. Wanci ziknawh a ei ngaimi a ziknawh einak ah a paw zong a puar pah cangmi pa kha a rak lut ahcun Khrihfa upa vialte an thinphang lai i an umnak hmun in an tho kho men. Wanci pa a rak lut khika na khika ṭhu dingah a niam tuk hmai ah hmai ah hmai ah Wanci pa kha hmai ah ziknawh eimi pa kha hmai ah Pathian chiti thuhmi Pathian mithmai a kawlmi kha nung bik ah tuang ah salai pha piak u ti cu nan theng lai lo nan mah kha kai Pathian aa lawm lo cu bawi le chia na thleidang hna ti nektai le tai lo na thleidang hna ti Satri Lian Thang nih chimmi kha ka duh tuk Thantlang thawngtha ka chim lio ah inn khat in an i pum le thutnak um ti lo ti cu lio ah cun TABC sazate Lai khawt he necktie he an palian an rak lut i thutnak an zoh i an zohmi cu cunglei an zoh ti thutdan umnak an zoh ti kha ka khan tar tete an rak ṭhu dih cang ti kan Khrihfa upa nih a zoh hna i a muh hna tikah ṭhutnak kha tang ṭhut dingah khan a sian hna lo caah tar pawl kha tang ah thlak dih hna. Tar pawl tang ah thlak dih hna le TABC upa pawl kha cungah rau te cungah kaiter hna. Ka ngiat ciar a zan cu ka holh lo ti. Thaizan ah cei in ka ṭhuat hna. A taktak cun mu a hmaan maw tiah cun Khrihfa upa lungthin a hmaan ko lai nain Pathian nih cun kan dihlak tein Pathian chiti thuh kan si dih. Pathian thinlung ahcun a niam kan um lo, a sang kan um lo, bawi hlei kan um lo, michia hlei kan um lo. Sifak lei, mirum hlei kan um lo. Mi vialte a nunnak petu Jesuh Khrih. Kanmah pastor zong keimah zong pastor saupi ka ṭuan le thlacam i an kan sawm i chiat ni ṭhat ni zongah innchung kan luah hin dawh tuang hi kan ngia bal lo cu cunglei lawng te kan ngiat cu Papuar a ṭhat lonak cu tang ṭhut hi a rak har ngai le nau kan pawi peng kan hring bel fawn lo. Asinain a taktak cun Pathian rianṭuantu zong hi sal nan si. Paul nih kei cu Khrih sal ka si. Tuang zong ah ṭhu kho dingmi, zan khuadoi zong a herh ahcun thlacam kho dingmi, cungsa zong ah ziak ding, tang zong ah ziak dingmi. Hallelujah. Cu ruangah cun maw Israel mi hna sifak le mirum nan thleidang tuk hna. Hakha mirum bik zong rak pum seh law sang tuk in kan hlor ahcun kanmah kan i lawm amah aa lawm Pathian aa lawm lo. Ahohmanh hlor ding lai an um lo. Ahohmanh tangthlak ding lai an um lo. Jesuh Khrih nih aman a sang bik min tlanhmi le cawk dihmi kan si. Curuangah Israel cung Pathian aa lawmh lo bantukin Laimi Pathian ah hin Khrihfa kan si ti lawng hi a za lo Pathian aa lawm maw? Ti hi a biapi. Rian sok tikah Lairam ah rian sok tikah a sining taktak ahcun ca a thiammi, a degree a sangmi, a thiamnak nih a tlinhmi hi hei rian cu hmu lengmang si cu. Asinain rian a hmutu hi cathiam an si lo. Tangka chuah khomi. Tangka chuah khomi. Ziknawh a ei lengmang khomi, ziknawh tampi a pe khomi, ziknawh tampi pek in bawi a lawmhtermi nih cozah rian an ṭuan nain Pathian aa lawm lo. Khua ka um lio ah an chimmi pakhat cu tangcheu tangkhat ca a chim kho hna lo, Kawl ca zong a chim kho hna lo an ti. Khuate kan um lio ah ziahmah cu cu rian an sok, rian an pek. Bawi, bawi a leng hna. Kan ram a ṭhancho lonak cu cathiam bak nih zung ah an ṭhu lo. Ca an chim hna lo. Phaisa nih rian a ṭuan. Mipi zong kan fale rian hmuhnak dingah Pathian mithmai kawl loin bawi lawmhter kan timh hna caah mipi cungah Pathian aa lawm lo. Nihin lawng thluachuah hmu dingin kan i tim. Kum khat lawng lahkhah hmu ding kan i tim. A biapi cu techin fapar tiang he a biapi. Kan techin kan fapar ah dinnak he kan i komh lo ahcun Pathian aa lawm lo. Pathian nih kan Lairam pe hi kan zoh seh law zei a kan ti lai ti kha a biapi tuk. Cu ruangah bawi le uktu lawng an si lo. Bawi le uktu lawng si lo. Profet Mika nih hitin chim. Tlangbawi hna, Profet hna, Pathian rianṭuantu hna, man pek lawng in rianṭuan nan huam. Lairam in ka van chim si ahcun evangelist hna man pek lawng in thawngṭha chim nan huam. Singkar hna man pek lawng in nan lasak a tui. Atu tan cu zarhhnih ten kan khua te ah crusade kan tuah lai. Lo a rak kan pe u. Singkar zong pakhat ten lo a pe khomi rak kan kawl u. Zama zarhhnih ten lo a pek ding fangkam nan pek lo in khi ka na bual ah an ti zeitin ai tu nai hrawng cu ka paw gastric ka ngal ka sak kho lo. Tawpal ah loklung nih sama zarkhat in ramdang lei nih crusade tuan duh le na man lai maw aw tu nai te kha ka gastric a dam. Prophet Mika nih a chim. Tlangbawi, prophet hna, pastor hna, evangelist hna man pek lawng pei maw thawngṭha nih chim cu. Man pek tikah kan i lawm. Asinain Pathian aa lawm lo. Man pek lawng i lawm ding a si lo ti. Atu cu mipi an fim tuk Bawipa an ṭih i Pathian mi an daw. 1980 kum ruk kum sarih kum riat hrawng thawngṭha kan chim ah camping hna kan tuah fang khat hmanh an kan pek ṭung lo. Ṭio kapi Ruabuk khua Ruabuk i thawngṭha chim kan kal ah cycle um lo ke tein kan kal ruah nih chut i tlak kan sur. A zan ah ka au khan kha ruah nih sur dih na cin dih. Au khan zun khat te ka neih mi a dihlak te na cin dih. Ka tlunnak nu kha au khan hi ka nei lo he bawngbi te lo sa na bawngbi zip a ṭha ko hi ti bawngbi zip te he au khan lo thawng ṭha ka chim zan an nu cu e sa pa au khan lo cu ngah lo ti pum kar ah aw mei ah a rak em le ro seh ti a duh tuk i ar sim kar a rak kang dih a kang dih ti tik a hmai lei vialte kang dih a rak. rak lawi ahcun a hmai le kang dih ko. A rak a rak lawi. Ei saza na vei kha a kang dih a ka ti. Zei vei hme a chim ngam lo. Zei vei hme zei vei ka neimi zong ka theih ṭung lo. A kangmi zong ka theih ṭung lo. Saza pa a si lo. Veite ka emmi veite kha ka fiang hoi lo. An pa nih ṭha tein chim ko ti. A tarholh chung no kha ro zokzok set te ka duhnak ah a hmai lei ka khangh dih. Ka khan cu a nak mi si. Ka hmai zong sen dih. Hawi motor accident nak in ka lungfak deuh. Kan mit hmai a chiat kha an nu cu fim tuk a theih caah ka ih nu ah aw an pa angki te angki rang an ṭhit thleimi te um le mah khan an nupa an bel le zan ah zi pahnih tiang an bel. Zing le an ka pek le a hmai lei a rang hnung lei a nak. Zarh thum chung an khua thawngṭha kan chim. Laksawng a papi lo, laksawng, laksawng pek um lo. Laksawng um lo zongah Pathian a rak kan cawm. Pathian aa lawm kha rak biapi. Tangka cu tingkul an kan pek zongah Pathian aa lawm lo ahcun aw hi thinhunnak lawng te te kan hngah kho cu. A biapi bikmi cu Pathian aa lawm kha biapi. Cucaah Pathian bia nih hitin a ti, uktu le hruaitu lawng cungah ka thinhang lo. Khrihfa bu chung i tlangbawi, prophet, Pathian rianṭuantu man phalh lawng in rianṭuan hlah u. Zeiti rih? Cucaah nannih cu nan cungah kaa lawm lo. Nan cungah kaa lawm lo. Mi uar mi paoh hi Pathian nih uar lo. Kannih nih revival AC nih kan uar mi paoh hi Pathian nih uar lo. Kan huat mi paoh Pathian a hua ve fawn lo. Ahi tho phei ti sama prophet pa Bible calun kha an uar tuk ah hin khuaruahhar si. Prophet a peuhmi a hmaan lomi um lo. David siangpahrang pa hmanh a ṭih kha. Sihmanhsehlaw a donghnak ah aa ok riangmang ko. Hrin aa ok ko. Cucaah Pathian muhnak a biapi. Mi uar a biapi lo. Zei a ti amah Jesuh bak nih Mathai chungah zei a ti? Nannih cu mi chimthiam le mi hlorh hei nan duh cu. Mi chimthiam le mi a hlorh nan si ah khan mi nih an in hlorhnak khan va lawm hlah u, nan ngaih va chia u. Zei ruangah Nile prophet zong khati khan an tuah hna kha. Jesuh Khrih nih a chim. Kannih cu sa ṭuan cungmang cu ka uar bak mangkam cu bak tuk eh bia chim ah mi cu a huham pi bak hi van ti an van ka ti cang ahcun van ka tawng mangkam cu a ek hmanh ah ka rel lo ti ahcun thlacam hmanh kan huam ti lo. Asilo zei a ti mi an in serset an in zuamtaih an in huatnak tikah khan i lawm u law a lam in lam u. Mah kha hi kan ṭhannak si cu kan ṭhannak si cu kei ka ṭhannak pakhat cu mu Malaysia ka chim khoi ka ho te na dah ka chim Malaysia ah zingka te ah kum khat tlinnak thlan ah thlacamnak an ka sawm. Thlacamnak man tuah lai ah phone a ra. A ka sawmtu hna an nu phone a ra. Hello, khoi ka in ti. Ha, van chim. Atu i kon nan um ti thlan ah kan fa thlan ah kan um e. Tu hi sapa kan sawm le. Ahodah nan sawm? Mangkam, sa mangkam. Phone sawntu pa nih cun mangkam kha hrokhrawl si. Zeidah hrokhrolnak? A hlan ah kan bu sele a kan chuahtak. Mah pa kha mizuang zam mi hrokhrawl. A bia zong rak ngai hlah u. Pathian zong na thlacamnak a ngei lai a ngeih lai lo. An nu nih cun e si kha Bawipa in thluachuah an pe seh kan i lawm tuk ti. Ngai rih ko ngai rih ko mangkam kha va thleng u ti cu. Khua ka ruat i mah bia ka theih in khan dawh Ka ṭhawng cu. Ah, mi in an kua rua ka ti. Huatu ka rak nei tuk hi te. Pathian zeitindah ka lawmhter lai ti thazaang hi ka ngah tuk. Thazaang ka ngah tuk. Kanmah tlang ah pakhat nu thlarau nu nih a ra riangmang le thawngṭha chimtu lakah nangmah hi kaan hua bik, na mui zong a chia bik, na aw zong a chia bik, na zeizong ti a chia. A ka ti le raw ei zong kan sawm lai ka ti ka let a ka ti. Zei ah ka ti a huat ni kan hua rengreng. Na lamkal hawi lamkal zong a lo lo. Mah bak a dawh thazaang ka la cu. Zei ruangah Cathiang ah a ṭialmi te kha keimah ca van ṭha khun ai. Mi an in huat hna tikah, an in serhsat hna tikah i lawm u law a lam in lam u. Tian ezi ca ko ai a ṭha hi kan i lam kan pom le bu cheukhat hna cu a lam awk zong ṭha hoi lo le. Cu ruangah cun Pathian rianṭuantu kan biapi tuk Pathian kan cung aa lawm maw? Zuding pawl kan doh hna, zuri pawl kan doh hna, a ṭha. Khua chungah cycle a firmi kan report hna, thong ah kan thlak hna. Dawr khaan a bauhmi, inn a bauhmi mifir pawl thong ah kan thlak hna. Asinain thong a thlatu upa le hruaitu zung chungah tangka fir an tampi. Thong ah an tla lo. Ahodah a sual? Inn bauh pa lawng maw si lo, cabuai cung i a fir lengmang mi zong kha inn bauhtu he kan catang ah khat. Cucaah Pathian muhnak ah cun bawi zong kha a sang hlei lo i mifir zong kha a niam hlei lo i cycle fir zong kha a niam hlei lo i Pathian nih Pathian a lawmhtertu cu dinnak dinnak si ko. Na rum lo zongah miding nu miding pa si i tim sih. Nipuan ṭhaṭha kan ngeih lo zongah dinfelnak hi kan hawikom ah kan hman ding si. Cucaah tuk rel ma ka zoh hmanh. Nan puai hna cu ka fih. Israel mi puai nan tuahmi ka fih. Sarualuk nih cun zeiti? A lehmi a khan rel law nan tho puai ka fih. Phundang kan chim si ahcun tho puai October ah atu October ah kan tuah tawnmi nan tho puai ka fih. Phundang kan chim si ahcun Chin amiu ta nih puai nan tuahmi ka fih. Centenary ah Pharaoh ah article rak kan ṭial piak ve an ti ka ṭialmi cu Lai miphun Chin amiu ta nih le saduhthah ti tlang ka tar. Saduhthah cu Chin amiu ta nih ah hin bawi ramuk bawi chungin kan luat ni philh lonak a si caah sal vialte le mipi vialte kan i lawmh ni si caah Laimi cu Khrihfa ram kan si fawn caah Wantu mong ak sakun ah hin sangkip in hla rem si la. Atu cu dawr that nih hla an rem lai. Bu kip i fonh si law. Pathian chititu mi sal ṭha ṭha nih pathum pali nih thawngṭha chim hna seh law. Minung thongli thongnga nih thla cam si law. Rawl ul si law. Rampi damnak thla cam si law. Thiang Thlarau a cawlcang lai ti. Rungtlang in eh van cuan ulaw kan ha khuapi pik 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 ti ahcun a zei cu hme Chinram cu a dam hnga khuachia nih dah kan bo a kan keih lo ah Lairam cu Khrihfa ram a si bantuk in Pathian zong aa lawm a hau. Pathian aa lawm hau. Pathian aa lawmnak ding ahcun nan puai ka fih zei ruangah dinnak a um lo. Nan tho puai ka fih, Chin amiu ta nih ka fih, vulei puai nan tuahmi ka fih. Pahnihnak zeiti? Nan sunhsakmi nan pumhnak ka fih. A pum lawng i pum lengmang. A pum lawng i pum lengmang kha i dinnak um lo ahcun Pathian aa lawm lo. Pathian aa lawm lo. Pumh tam ah Pathian aa lawm lo. Dinnak aa tel lo ahcun. Lam tam zongah Pathian aa lawm lo. Kan nih bu nih cun lam khonak paoh kha revival kan ti. Kan lam kho lo le revival tla lo. Ka hoi nu nih ka chimmi si. Cawbuk ah an lam ciammam le pakhat nu nih revival a tla, revival a tla, i cu i cu revival a tla ti le a lami nih le cuh ciammam le pakhat nu nih a bawh hnawh le Thiang Thlarau a tla, Thiang Thlarau a tla, i cu ti le an i cu cio le pakhat nu nih a bawh hnawh le fak tuk in a bawh hnawh le a khuai dih ti. Nan i cu mi thlarau kha a kuai dih e tiah an ti le a bawh hnawhtu kha an mawhchiat. Revival ah zeidah a ṭha bik? Dawtnak revival, dinnak revival. Dinnak a tel lomi, dawtnak a tel lomi cu minung kan i lawm, Pathian aa lawm lo. Pathian aa lawm lo. Cu ruangah zeiti nan sunsakmi nan pumnak ka duh lo. Nan raithawinak, nan thawhlawm zong ka duh lo. Rai nan thawimi sia le na nan thahmi zong ka duh lo. Kan khua thlarau nu pakhat ra. Na pakhat sia pakhat in rai nan thawi lo ahcun tukum ka pehpen kum thum mangṭam a tlung lai. Thinghual ah mangṭam a tlung lai ti. Kan khua min lungre thei tuk. Kum thum mangṭam tlung ding cu kan cel ṭung lai lo an ti. Tawmpal ah ka va phan ai. Ruahlopi ah ka va phan le ka, ka farva dam lo i ka va phan. Mah ti cun thlarau nu na kan ti mangṭam kum thum chung pe le kan ṭih. Sia he na he thah ding a si ti tangka kan ngei lo. Zeitindah sazamang kan um lai? That hlah u. Nan tha zongah nan ei lai le nan ek dih lai cu. Cu nakin cun Bawipa mithmai kawl u law nan sualnak i phuang u law biakinn chung na nikhat te zong nan ti khawh thawk te rawl ul u law nan sualnak i phuang u law Pathian mithmai kawl u law Pathian aa lawm deuh lai. Caw nih a lawmter lo, sia nih a lawmter lo, raithawinak a lawmter lo, dinfelnak le Pathian mithmai kawlnak le Pathian a lawmter ka ti. An that lo. An that lo lo. Kum thum chung bak mangṭam chim hlah an neih khawh ning hi. Mangṭam le ṭam lo lo. Na 50 nan thah zongah na nih Pathian a lawmter lo. Raithawinak nakin dinfelnak a biapi deuh. Hallelujah! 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 Cu ruangah cun nan raithawinak le nan thawhlawm nan ka pek tikah cohlang hna lai lo. Nan hla aw nan theihter ka theihter ti hlah u. Nan music nan tonglawi kha ka celh lo. Hla kan sakmi paoh nih Pathian lawmhter lo te. Aw ṭha paoh nih Pathian lawmhter lo te. Phungchim thiam paoh nih Pathian lawmhter lo te. Kan hawinu khi ka lei kan hawinu solo sak kha ka chim tawn a thei lo min um lai. Hla sak thiam bak nan cu zing ca vai vuan. A darling ruah lo pi a rak i pum le hla sak lio an mit ta tong. Cunglei thlarau in hrin ṭhan lomi cun zungzal nunnak ram ti bak an mit aa tong i zungzal nunnak ram ka dawt nun ne. Mi rui an ni le ka palh ti theih le sa kho ti lo thlarau tla lo ti thu ko. Thiamnak nih mi a lawmter lo. Pathian a lawmter lo, minung lawng a lawmter. Phungchim thiamnak nih minung lawng a lawmter, Pathian a lawmter lo. Dinfelnak. Dinfelnak a biapi hi aw. Hrin ṭhanmi kan si hnu ah Pathian cu dingthlu lairel a si bantukin a fale hna zong hi dinfelnak te he ṭhang hna seh ti kan duh ca dawh Pathian salpa Amos a thlah bantukin Pathian nih a fale kan thlah te cu. Mathai 23 ka rel law zeitindah a ṭial? Nan pekchanhnak pekchanhnak le an ṭhawng. Farasi pawl thlacam ah an ṭhawng, rawl ul ah an ṭhawng nain zei a ti? Toidornak le dinnak zei nan rel lo. Rawl cu nan ul nain toidornak zei nan rel lo. Thla cu nan cam nain dinnak zeihmanh nan rel lo. Tiah a ti. Cu ruangah Israel nanmah dotu thlah lai. Nanmah dotu ka thlah lai. Israel rampi dotu dingah Pathian zeidah thlah? Lairam dotu dingah Pathian zeidah thlah lai? Lihnin hna hi aw America hmanh ah kham khawh lomi si. Lairam ah li ngan fak taktak in hin sehlaw a ai lawng kan ai lai. Kan chim tawn. Thlichia le tilet pi hmanh America ram a hrang ah America cozah pi nih a kham kho lo. Miak pi kah zong ah san a tlai lo. Rocket kah zong ah san tlai lo. Thlichia le tilet rocket zong kah khawh si lo. Cucaah Pathian nih mi a hrawhnak cu ṭih a nung tuk. Zan hngilh kar hna inn rum a cum kho ko. Cucaah a biapi bik mi cu dinnak si. Minung tampi cu thluachuah khan i pen a ṭha tuk. Pathian nih thluachuah an pe seh, Pathian nih thluachuah an pe seh, Pathian thluachuah in pe seh kan ti nain Jeim nih zei ti thluachuah cu nan pe nain zeihmanh thil ṭha nan tuah piak lo. Pathian nih thluachuah in pe seh kan ti nain dinfelnak Pathian nawl ngaihnak kha zeihmanh i kan rel lo ahcun amen na ti len zongah san a tlai lo. Kha cu ruangah na rem pah a setsai lomi na um sual ahcun nun nun i remh cio cio. Atu ah chim dingmi hi Pa Pathian a ka pekmi si. Kan khua camping kan tuah lio ah Pathian thluachuah pe seh, Pathian thluachuah pe seh ka va ti hna le amen amen an i lawm tuk nan nawl a ngai lomi le Pathian mithmai kawl lomi cu a zei thluachuah nemmam. Cu ruangah cun dinnak a biapi tuk, dinnak a biapi tuk. Zei ti rih Amos, prophet Amos cu Israel ram ah dinnak thawngṭha a aupi cuahmah caah nan din fel lo ca, dinnak zei ah nan rel lo ca, nan rampi cungah chiatsernak a tlung lai he a au tikah aho nih dah a rem lo? Bethel i tlangbawi rian a ṭuanmi Amaiah nih tlangbawi bak nan a rem lo cu. Kannih cu thluachuah lawng te kan duh eh. Tlangbawi Bethel i tlangbawi a ṭuanmi Amaiah nih zeidah a duh? Thluachuah lawng te duh. Thluachuah nan hmu lai, nan dam lai, nan luat lai. Doctor Mang Hi nih a rak chim tawnmi cu Doctor nih khuai ti rua ka ti a thi dengmang le aw thla kan camh le Jesuh min in dam kan van ti le mah bak ah a cat colh a ti. Amen ka pek le a thi le kan hing a sak tuk. Amah nih chimmi si. A biapi cu amah nih chimmi si. Thluachuah lawngte le dam lawngte hi kan duh ti. Aman. Aman. Amah hi a tlangbawi zong nih hin aw revival ezi thluachuah nan hmu lai, nan dam lai, nan luat lai a ti ah tampi chim sehlaw tlangbawi amah hi nan bua um sehlaw aa lawm tuk lai. Asinain Prophet Amos cu Bawipa nih a fialmi si caah ka chim lem lo. Israel mi hna nan dingfel hau hi aw. Dinfelnak hi nan hawi an in ser hau hi aw. Cuti nan tuah lo ahcun nan thi lai, chiatnak nan ram a tlung lai. A ti ca tlangbawi Bethel i bai tlangbawi Amaiah nih a rem lo a ṭhawl. Prophet Amos a ṭhawl. phuangtu pa kha a ṭhawl. Zei ruangah thluachuah lawng te duh, thluachuah lawng te. Cucaah a ngan pariat Amos a ngan pariat kha rel law tawinak ka chim lai. Amos zeidah na hmuh tiah Bawipa nih a ti. Amos nih cun theipi a hminmi ka hmuh a ti. Amos Israel mi zong theipi hminmi bantuk an si. Asinain theipi min ka hman awk a ṭha lo. Theipi a min ko nain ei awk a ṭha lomi theipi a um. Cucu zei? Ei awk a ṭha lomi theipi cu a thu a manmi, a chungah rungrul a ummi, tholung a ummi, a rim a chia i a tlolmi theipi. Nannih cu nan min ko nain ei awk nan ṭha lo. Nannih cu biaknak le nan fel, nan i zuam ko nain ei awk nan ṭha lo, Israel mi hna, tiah Bawipa nih Amos hmuhter. Cu ruangah cun zoh u ti inn ṭha ṭha nan ngeihmi kha rawk lai. Ṭaih inn ṭha hi hngerh tuk ning si lo. Bawipa aa lawmh lo ni khua cun second pakhat a cim dih kho. Second pakhat a cim dih kho. A tangah zei ti siangpahrang i nih la sai aa nuam tukmi kha nan ṭap lai nan ai lai. Pathian aa lawm lo si siangpahrang zong a khamh kho hna lo. Amah siangpahrang pa sinah Bawipa bia a rami cu maw siangpahrang pa nangmah cungah chiatnak a tlung lai i na cikawr cungah chiatnak tlung lai. Siangpahrang si zongah aw atu nikhat te lawng hi siangpahrang ṭuan ding si lo. Siangpahrang kan si zongah kan si lo zongah aho kan si zongah a biapi bik a hmunmi Bawipa a lawmhtertu dinfelnak he i ṭhen lo ding hi Prophet Amos nih a kan chimhmi si. Hallelujah. Hallelujah. Nan fir peng zongah Pathian an dawt hna timi ca hmaan nan nangmah nih na dawt lo ahcun san a tlai lo. Lawki zong Pathian nih a dawt, zu tama zong Pathian nih a dawt, hlawhhlang zong Pathian nih a dawt. Nangmah lawng an daw lo, keimah lawng ka daw lo. A dawt dih hna nan an daw lo cu te. Cu ruangah cun nan ram ah miruak a khat lai, nan fanu nan fapa kha atu an lawmhter hna nain a hnu ah cun thilrit ah an cang lai ee. Atu kan fale zong hi ruat hmanh. Minung tampi kan fale thilrit bak an si. Phone an teh. Nu te yang yang bu kha mi ngam van sau ka man lo. Zei hme na tuah? Phone ka tuai. Kan fale zong thilrit ka chim tawn. Aizawl i Doctor Matthew te inn ah zan thum ka riak. An fanu hi silei doctor kum li kai lio si. Kan pahnih in bia kan i ruah i ang hilh cang rua tiah khin an pa nih hei ruah ko. Mami a hei ti. Oh, ka pa zeidah ti inn ah khan rak chuak a hmai ka te ka pa zeidah kan bawmh lai. Ka pa kang hngilh lo zeidah her. E ka fa nang hngilh lo maw ti. O ka pa ka hngilh lo. Nang hngilh lo ahcun gas kha van phon law tisa kha van lum law changreu tete kha van lum law na kan pek kho hnga maw? Ei ka pa ka ka lawm tuk ka zuam lai. Gas van phon changreu van tuah tisa van tuah a kan pek a kan pek dih in pakan te le changreu te a va sim hlawm a van kholh. Ka pa zeidah her i bom ding? Ka fa bom ding um ti lo. Sapa na ka bom ding um hnga maw? Sapa zeidah bom ding um? Zeihmanh bom ding ka nei lo. Ka pa cuti sa kit kho lai maw ti. Nute kan i lawm tuk ve. Ka pa ka lawm tuk ve Bawipa. Ṭha tuk e nan rian kan bawmh khawh hna. Cu nu chawnhbiak hei nomh nu. Kannih cu maw zing thau hi rawl rak chum ka fuam ne hmam lo ah ka fuam lo ka fuam lo nan duh nan man chum u. Vom vom hliamnak nih ṭin nung deuh cu. Bawipa aa lawm ti lo caah nan fanu nan fapa zong kha thilrit ah an cang lai. Cu ruangah phungthluk bia nih hitin a ti. Bawipa chiatsernak cu mi ṭhalo mi chungkhar ah a tlung lai i miding mi hna chungkhar ah thluachuahnak a tlung lai. A ngan pathum, a ngan pahra ahcun thluachuahnak cu miding mi lu cungah um lai i sihmanhsehlaw mi ṭhalo mi hna lu cungah chiatsernak um lai. A me 24 ahcun mi ṭhalo cu a ṭihmi a cungah a tlung lai i miding mi hna cu an saduhthah an co lai. Ngaknu hna va tlangval na duh tukmi conak hna hi aw tawhfung pakhat te cu zeidah si hika na ṭial hi miding mi cu a saduhthah co lai. Mesa i kuat lengmang hnak hi aw lungrawhnak lungrawhnak. Malaysia pakhat nu nungak Hinak khan ah chairman pa kan bia kan ruah lio ah saza kan har tuk zaangfah ten biaknak ka va lut le zei saza thlacam cah ka duh zei ka darling nih kan ṭhit lai ti lo tu hi mi dang he ṭhit ṭhit um an i tim a ti ka zoh ah hin zang zong ca fak pah. Ziah nan uar lo maw? Kan i uarnak a sau tuk ca ca kan i kua lengmang, phone zong kan i chawn lengmang, kan ṭhit lai a ka ti le a taktak ca ka ṭhi duh lo. Zeitin thla ka um lai ti lo. Ti zeiti um awk ṭha lo te na cai kun ni. Pathian hei na lawmhter lo cu tlangval lawng te cakuat hi tumconak a si lo, Pathian lawmhter tumconak a si. Keimah kaa ruah ding ahcun kan i um hnu ah Pathian lawmhter kan tim ko lai ka ti le Pathian zong a ṭaya lo tuk. Cathiang nih a ti, mi ṭhalo mi cu a ṭihmi a cungah phan lai, mi ding mi cu a saduhthah a co lai. A tang ahcun dinnak aa rial chih pengmi cu an nung lai i mi ṭhalo cu an thi lai. Mi ṭhalo cu an tla lai i an ṭil lai nain miding mi cu thinghnah hring bantukin an hninghno zungzal lai. Peter nih zei a ti? Miding mi cu Pathian nih a mit in a veng peng hna. Cucaah cun Pathian nih hitin a ti, Lairam, Kawlram chungah ka minei chun nan si. Khrihfa nan si lawng hi aa za lo. Dinfelnak kha hawi ah i ser u law, bawi lawngtu vialte hna, vuanci vialte hna, zungthu vialte hna, pastor le rianṭuantu le evangelist vialte le mipi vialte hna, Khrihfa nan si lawng ka lawm lo ee, dinfelnak hi hawi ah i ser u law, a kan ti. Deuteronomy chungah na hmai ah chiatsernak le thluachuahnak ka chia a ti. Thluachuahnak hi i thim u law. Zei party dah atu ah nang na uar cem? Lai party ma na uar bik? UNDP ma na uar bik? NLD ti cun Lai party hme te na ti men lai. Kei ka uar bik mi cu Lai party zong a si lo, NLD. Belte a si hlei lo. Kei ka uar bikmi cu nai ngai si an tuah lio lawng i ram a daw i rian a ṭuan tikah zik nawh lawng te mit a aumi pawl khi Pathian nih a uar lo, nangmah na uar lai nan. Party lak a ṭha bikmi cu a chimmi le a tuahmi a khatmi, Pathian a ṭihmi, dinfelnak in caan a hmangmi hei Pathian nih a duh i party ṭha bik zong a si cu. Cucaah Nehemiah cu bawi a ṭuan tikah a rampi kha pei maw zarkhat chung Bible a relter hna cu. Nehemiah chan lio ah zei revival dah a tla? Pathian bia duhnak revival a tla. Pakhat nu a khuak chim lai lo. Lam a huam bak a ṭha i lam bak ding si. A lam tuknak ah a sarua ba phung ka chim lio ah a ngu. Khuak tumtu nih phung tum hai ti le a dir le a au. Tahan nu ngutnak kong khan nan theih lai. Tahan nu lam a ṭhawng tukmi kha phungchim pu a ngu le voikhat cu a tho maw? A tho hma le bazar thil zuar mi si. A tho hma lo phung a chim lio bak ah lam kual a chok le an thur tom khat cheng 15 min lei ro u min lei ro u ti biakinn lam kual ah an thur zuar. A tunu nih kapi kapi biakinn ni he lo em ni ti a bang hi lo an i tak maw? A biapi bikmi cu Pathian bia duhnak revival Nehemiah bawi vuanci chok bak a si. A rampi ah Pathian bia revival a tlunter. Cucaah prophet Amos Israel mi nih ka lung a lawmhter ti lo dinnak an thlau. Va chim ti bantuk Laimi phun nih kan herh bikmi cu dinfelnak hi ti bantuk in luangter law. Bawipa na Pathian thluachuah pek piak seh. Amen.